Goa long kebangji fashion star of India long kachipate dunji aphan Klarjir Beypi amethanga rong borboha pen bartanglo. Gautam Bela Ben Rita rong Beypi atumasupi Klarjir Beypi artaningkam narkep Hojai district borboha rong pen kedamtang phaikuni ni phai ke thomarni Goa long fashion star of India long chapate dunji aphan barlo. Alangli Pratima Hansepi Memorial English High School along si ingding hini Charlie Bom. Alangli pan hirjume la pen kerapaji dunji pura borboha rong radatum armuchi jengsi tuwarpi an palidun. Herangke athengno nang kapachini dun atengki Klarjir Beypi bihek penta fashion lapen ki kanahin aning hang pig lapen along ke hayanong epusitame chepalong dunlo. Lasianu tina karbi atum sitame alang lipan hirjumi lapen kirab dunji aphan asarpi Rita rong pipiahin pen chuning ripadopon. Ake hay angtong inti kathar borbohan palisi Klarjir Beypi aphan hirjumi pidun. Best dancer along dunlo. Ako ladet pen Guwahati amar pratibha long talang best dancer along unlo inke ako fashion ta alang winner lo ladet pen ako Jorhat chepati thulo lata north east kangana lo lata alang si winner lo inke nona bangke state along lo India along lo fashion star of India along lo alang non chepati to state level lo ladet pen la pinilasi nitum dak pene bar popular rat tumhan chuning rilo Karbi Anglong Pwangneo Plain District Karbi pudang nilo angton pen la ansusina cherap na chitu doni pini dorde phobhe puta financial hirjumi putana piduni thansi nilitum kachuning ri gloratum Kironi Ben Mohanteron Karbi Anglong Live.